Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-babur rabi'u fi jitinabil ma'asi al-batinah. Bermula bab yang keempat pada menyatakan menjauhi segala maksiat yang batin, yakni maksiat yang di dalam hati. Kita memasuki bab nang keempat. Berarti sudah 3 bab nang kita pelajari. Nah, apa-apa lah nang 3 dah. Dipapariksa dulu nah. Ini kayak itu pang kita nih bila sudah lawas kan diingat lagi. Pokoknya nih bab nang keempat hari ini kita masukin. Oh ya. Nah, bab nang pertama itu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian bab nang kedua taat zahir. Artinya ibadah nang di awak. Imba itu bab nang ketiga maksiat zahir, yaitu maksiat nang di awak anggota 7. Nah, nang terakhir semalam parot ya kalau lah masalah makan nang halal haram syubhat dah. Nah, itu bab nang ketiga. Jadi masuk ke bab nang keempat, yaitu ngarannya menjauhi maksiat batin, masuk ke dalam hati pulang. Berarti karena sambungannya bab nang kelima pulang taat batin. Nah, itu habis tak urusan mau urus diri. Mau urus diri tak. Jadi yang pertama bujurakan akidah. Supaya akidah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian yang kedua, awak ini dibawa beribadat, suruhan-suruhan Allah, sembahyang, puasa dan lain-lain. Belajar malahan enggak. Yang ketiga, jauhi maksiat, anggota 7. Kemudian yang keempat, bersihkan hati daripada akhlak-akhlak tercela. Ini yang akan kita pelajari. Karena yang itu yang kelima, hiasi hati dengan akhlak-akhlak yang terpuji. Selesai tugas kita mau urus diri. Kita 5 macam itu aja tugas kita. 5 macam ini. Bab yang pertama itu ngarannya ilmu tauhid. Bab yang kedua dan ketiga itu ngarannya ilmu fikih. Bab yang keempat dan yang kelima yang akan datang disebut dengan ilmu tasawuf. Itu tadi mau urus diri. Kenapa maka ulang sebut mau urus diri? Karena sebenarnya yang kita urus ini, walaupun memang diri kita sendiri yang perlu kita urus, tetapi ada 3 macam yang diurus. Nah, itu telah pertama, hubungan kita dengan diri kita sendiri. Tugas kita terhadap diri kita sendiri. Nah, iya nang ini nih, nang 5 bab ini nah. Jadi ada kewajiban kita untuk mengurus diri kita seorang. Supaya bujur mengurusnya, ya nang 5 macam dah. Karena kalau sudah beres nang ini, hanya kita membicarakan nang keluar. Itu karena memasuki mungkin bab nang berikutnya lagi, bab nang ke-6. Itu kita urus sekarang kenapa kita mau urus diri tadi nang supaya akidahnya bujur, ibadahnya bujur, akhlaknya bagus. Itu karena hubungan kita sebenarnya itu adalah mendudukakan diri kita itu sebagai hamba Allah. Lalu kita kawa berpindah. Sekarang mau urus hubungan kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Itu pulang yang akan diurus berikutnya. Jadi sebelum kita membicarakan hubungan lawan Allah, takarrub kepada Allah, berusaha mendekatkan diri kepada Allah, berusaha untuk mengenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan, itu perlu bahwa yang 5 bab ini dibujurakan, artinya pantas kada ini hendak berparak lawan Allah. Di situ nang bagian yang kedua hubungan lawan Allah itu nang disebut dengan mengisi hati dengan zikrullah. Jadi kan ada nih belajar cara berzikir, adab-adab zikir dan sebagainya. Itu sudah bujur tapi diri sudah
hanya kita belajar Bapak mempelajari cara untuk mengisi hati tadi. Jadi jika kayak hati itu sudah dibersihkan, sudah dihiasi, gasan apa garang? Awak memang sudah kada ada lagi maksiat, isinya taat, sudah gasan apa garang ini? Ini kada lain adalah gasan Allah Ta'ala. Nah itu kan namanya sudah habis nang bab nang kalimat, itu isinya pelajaran tentang zikir. Itu dua bagian sudah. Jadi pertama tadi bagian hubungan antara diri kita dengan diri kita sendiri, atau kita mau urus diri kita sendiri. Karena yang kedua itu membujurakan hubungan kita sebagai hamba dengan Allah sebagai Tuhan kita. Lalu karena yang terakhir, yaitu menjaga hubungan sesama manusia. Tapi itu penghabisan babnya. Kayak apa caranya kita bergaul lawan manusia? Manusianya ada berapa macam jenisnya? Lawan orang nangka ini kayak apa caranya? Lawan orang nangka ini kayak apa caranya? Itu ada karena bab nang terakhir daripada kitab Hidayatus Salikin itu adalah masalah adab anak dengan orang tua, adab guru dengan murid, adab sesama Islam, adab dengan orang nang kita kenal, adab dengan orang nang tidak kita kenal, bahkan adab terhadap orang nang berbeda agama. Nah itulah sebenarnya kesimpulan daripada tugas kita nih. Pertama kita mau urus diri kita sendiri, itu artinya kewajiban terhadap diri sendiri. Atau kalau di dalam kitab tasawuf disebut adab terhadap diri sendiri. Adabun nafsi. Terbagi kepada 5 bab. Karena hanya adab kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi zikir isinya, atau kadang-kadang disebut tarekat. Kayak itu. Nah, imbahnya sudah tuntung, hanya menjaga hubungan lawan manusia. Nah, lalu bagus ini nengaran hablum minallah, hablum minannas. Cuma orang banyak kada mengerti, bisa menyambat tidak lelah hablum minallah, hablum minannas, kada mengerti prosesnya. Jadi prosesnya ini tahapannya jangan dirubah-rubah, susunan ini jangan dirubah-rubah. Seperti orang bertarikat, berzikir, mengaji ilmu ma'rifat dan sebagainya. Tetapi diri sendiri belum tak urus. Akibat yang bujur ahlu sunnah wal jamaah, kada tahu. Awak masih bercampur maksiat lagi lawan taat. Hati makinnya kada mengerti sama sekali karena ilmu tasawuf yang kita bicarakan ini dianggap kada penting. Ada pernah dapat hasilnya apa-apa yang ada maghrur, warnanya tertipu. Wala taghurrannakumul hayatud dunya wala taghurrannakum billahil ghurur. Tertipu. Bertarekat, berzikir, zikir nafas, zikir khafi macam-macam. Belajar martabat macam-macam. Seorang belum masuk ke situ, itu lain bab kita lagi siapkan dulu adanya. Bersihkan dulu. Ada pernah diterima Allah. Itu tandanya orang-orang yang kata itu tuh karena inya kada baguro. Setiap orang yang kada baguro, man lam yakun lahu syekhun, fasyekhanu syekh. Orang yang kada ada isian guru yang membimbingnya, syaitan yang akan membimbing. Di situ pentingnya kita baguro. Guru nang ahli, bujur-bujur nang mengerti, bujur-bujur. Padahal kayak kitabnya ada bacaannya, cuma kada mengerti. Napa jarang maksud kitab ini? Kayak apa jarang cara memaham kitab ini? Napa maka susunannya kayak ini? Karena yang memaham seorang setan akan menyesatkan. Jadi mungkin sapotong pahamnya, tapi kada pernah paham secara keseluruhan. Ujar Imam Ghazali, orang itu seperti napa ngaranna orang buta mengenal gajah. Dapat buntutnya dikira itulah nengaran gajah sudah, dapat talingannya itulah nengaran gajah. Padahal ilmu itu satu kesatuan yang lengkap dan kada pernah mengerti kecuali dapat hidayah dari Allah. Makanya di dalam Al-Quran disuruh baca saban malam, ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Nang diulah jadi guru itu, nang diikuti itu, nang kita mengaji dan mengasihi bujur-bujur ilmunya, nasihatnya, itu 2 syaratnya menurut surah Yasin yang dibaca saban malam tadi. Ittabi'u man la yas'alukum ajra. Ikuti orang yang kada meminta balasan apapun, bahkan kada perlu berterima kasih sekalipun, kada perlu apalagi minta duit macam-macam ada urusan. Artinya orang yang ikhlas semata-mata karena Allah. Kada perlu dihormati, kada perlu dimuliakan, kada perlu
macam-macam kan udah tak ingat meminta lawan Allah Ta'ala aja sudah paham benar sudah orang tak bahwa yang lainnya kata dan apa-apa juga, kata kawan apa-apa juga, fakir berataan lawan Allah. Itu sudah sifat di dalam hatinya tak, sabuting ikhlas ringkasnya tak. Kemudian yang kedua, wa muhtadun, orangnya sudah dapat hidayah, orangnya sudah sempurna juga, tuntunan juga sudah menjalaninya tak. Jika kayak orang bahuma itu ini sudah mengatam, sudah memakan kanyang, sudah atau kata mengatam benar aja, atau mengatam itu belum kanyang juga, sudah di pabriknya, sudah dimasaknya, sudah dimakannya, sudah kanyang, mariga, sudah. Itu arti fahum muhtadun lah. Nangka itu nang kita ikuti tak. Nah bilanya kita kalau mengikuti nangka itu tadi selesai sudah, insya Allah selamat. Nah, cuma ini banyak kada mengerti tadi tak. Potongan-potongan. Puzzle, tahu puzzle. Ilmu tuh kayak puzzle. Orang nang kada ahli puzzle tuh kada kau merasuk potongan-potongan. Jadi ini luar biasa kitab itu Salikin, memang paham tak? Ini susunannya di sini, ini susunannya di sini kayak sana. Jaka kayak Nabi tak? Itu nang pertama dulu didatangi Jibril. Ini kisah bulan Rajab nah. Artinya tuh ada guru ada kalau tak? Pertemuan dulu lawan guru tak pembimbing nah, mursyid ngarannya Syekh. Nah, dikerjakan oleh Jibril pertama kali tentunya dengan pembantu-pembantunya nih, Mikael, Israfil. Nah. Cuma nih guru-guru tabarok aja ngarannya nih, Mikael, Israfil nih. Itu dibelah dada dulu dibersihkan. Nah, itulah perumpamaan daripada 5 bab ini nah. Diisi iman, diisi Islam, diisi hikmah, diisi ilmu, diisi ihsan. Tuh habis tak? Itu sifat 20 parukunan tasawuf. Cuma simbolisnya aja dah. Nah, indah sudah selesai nah, Pak. Bawa naik langit. Itulah ibarat daripada menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi nang harus tinggalkan dunia seluruhnya. Tinggal nang ada hamba lawan Allah. Lalu disitulah menerima macam-macam daripada Allah. Coba nang ke-6 tak? Cara berzikir. Ya kata perlu langit Allah Ta'ala itu wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Itu tadi simbolisnya aja Nabi tah di walaun awak-awak ke langit tah. Nah lalu itu turun Nabi kita pulang. Nah yang banyak turun tadi hanya ke pasar. Ke pasar ya. Ini di pasar banyak orang didatangi si dinai belum. Sabujarannya kada ke pasar bang kayak tah. Nabi itu keluar dari rumah kayak tah pagi-pagi tah. Pertama kebetulan bahasa kita aja bang kebetulan padahal di dunia ini kada ada nang kebetulan Allah mengatur sudah. Abu Jahal lalu. Nah, pajar Abu Jahal berita terbaru nih. Langsung kayak itu aja Abu Jahal. Apa berita terbaru? Malam tadi ujar Nabi aku diisrakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang dari Abu Jahal jangan ditaruhkan. Aku manggil orang di pasar dulu. Nah, yang nang tulak Abu Jahal ke pasar. Jadi Abu Jahal, bertahan pengumuman, stop dulu, sampai jual beli. Ini ada berita terbaru. Maksudnya Abu Jahal itu supaya nyaman mengaromputakan di tengah orang banyak. Nah, lalu terjadilah apa yang terjadi gitu aja tadi keringkatannya karena ini bukan majelis berajab. Walhasil disitulah artinya hubungan lawan manusia tadi dakwah disampaikan dengan segala suka dukanya macam-macam. Itu artinya mau urus hablum minan nasnya. Ulan mendengar ini orang pina mantap aja pandir hablum minallah hablum minan nas kayak apa garang kisahnya lah. Hablum lawan diri sendiri aja kada tak urus lagi, mesti mau urus hablum minallah hablum minan nas. Nyantung gadi kita ini belajar nih lah perlu waktu nang panjang, perlu guru nang membimbing, mungkin seorang-seorang malu kalau pina tersalah memasang, tersalah merasuk, dikira bujur sudah. Nya kada tahu kisah apa lagi kita tahu ya. Jadi bahan nang sangkan salah, sangkan bujur di situ bahayanya dah. Maka syaitan luar biasa berusaha untuk menyesatkan. Nah lalu kena dikira wasil jamaah arif billah aja sudah napa apa kata. Dapat datang di mana ilmunya itu dapat.
Amun syariat aja kada bujur, bahkan akidah aja tuh kada bujur lagi. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah tuh kada mengerti. Makanya ulun bicarakan ulun minimal dahulu kita mulai akidah arti akidah di situ sifat 20 tuh diringkas-ringkasakan supaya nyaman mengingatakan sakurang-kurang akidah nang ada di hati kita itu yaitu ngaran akidah itu beberapa keyakinan nang terkandung di dalam dua kalimat syahadat. Itu aja dulu pahamannya. Jadi arti sifat 20 mempelajari ada beberapa perkara nang wajib diyakini. Itu akidah artinya jadi zamannya aqaid. Akidah itu terkandung di dalam asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Berapa garang akidahnya? Minimal 50 akidah. Ya Allah. Nah, minimal 50 akidah tadi 41 di dalam asyhadu alla ilaha illallah, 9 di dalam wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu supaya paham bujur-bujur, jangan ada orang Islam kandangan nang kada tahu kalau ditakoni orang napa garang akidah nang wajib diketahui daripada sifat 20 aja bunyi ilmu tauhid kada usuluddin awaluddin ma'rifatullah. Ilmu tauhid itu disebut usuluddin, dasar daripada agama. Jadi itu tadi jawabannya tuh mengetahui dan meyakini tentunya adalah akidah nang terkandung di dalam dua kalimat syahadat. Nah, apa aja orang akidahnya minimal. Nah, buat minimatornya bisa aja kan bertambah belum dah. Cuman nang kata tawa kada jangan ditawar-tawar lagi tuh 50 akidah, 41 di syahadat pertama, 9 di syahadat kedua. 41 itu maksudnya 20 sifat nang wajib, 20 sifat mustahil, 1 nang harus. 9 itu 4 nang wajib, 4 mustahil, 4 nang harus. Itu jangan ditawar-tawar tuh dasar. Walaupun itu kayaknya bisa berkembang ketika banyak nang bid'ah itu perlu dibujurakan, itu salah nang bujur kayak ini. Nah, itu diingatkan pulang nang bujur kayak ini, itu tambahi pulang sabuteng, lalu jadi 51, jadi 52, karena itu tergantung dengan keadaan. Yang contoh misalnya, ada nang memadahkan, ada nang mengaku jadi nabi, seperti siapa ngarannya? Mirza Ghulam Ahmad mengaku jadi nabi juga. Nah, itu bertambah tuh sebuting akidah. Kada ada lagi nabi sesudah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah nabi yang terakhir. Itu sebuting pulang tambahannya. Jangannya kada ada Mirza Ghulam Ahmad, kada perlu kita tambahi. Ada karena dibuncau manakah nang memadahkan Nur Muhammad itu kadim. Nah, wajib pulang ditambahi sabuting lain daripada Allah baru wajib berkeyakinan itu karena ada nang sasat ini jaka kada usah bongkar macam-macam, kami kata menambahi ampun kami 50 aja 52 sudah. Hudusul alam bi asrihi ada laluan timbul pulang tak? Ada nang mengatakan Allah jadi baulah alam semestanya karena lagi saurangan bahari kehawayannya. Nah, ditambah dia pulang tanazuhu ta'ala anil aghrad fi af'alihi wa ahkami. Allah kada mengambil manfaat apa-apa daripada alam semesta. Dan seterusnya kok tambahan-tambahan itu bedudi datangnya saya tah. Apabila ada akidah nang sesat, maka bangkitlah ulama-ulama nang Ahlussunnah wal Jamaah menjelaskan bahwa itu salah, nang bujur kayak ini. Walaupun tambahan itu sebujurnya adalah tambahan itu seberapapun nang jumlahnya, ada nang jadi 66 totalnya jadi 68, nujar nang saikong lagi, bahkan bisa sampai 70 sampai 80. Itu kada lain daripada papacahan penjelasan daripada nang 50 tadi juga. Jadi ketika kita beriman dengan syahadat yang kedua, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, itu artinya amantu bil rasul wa bima qala rasul. Itu artinya di antara perkataan Rasulullah, la nabiyya ba'di, tidak ada nabi sesudah aku. Itu sudah masuk aja di dalam 69 tadi. Nabi kada berdusta. Dan seterusnya ke seluruh akidah itu cuma kita kada paham orang awam, lalu di model kayak ditambahi jadi 51 jadi 52. Nah, kayak itu ringkasan aja. Itu ringkasan daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah bab nang pertama.
Nah lalu kita nang kedua pindah fikih. Fikih tadi ya tak supaya di awak nang diurus fikih itu awak. Supaya awak itu gawiannya beribadat, jangan maksiat. Nah, jadi taat itu apa-apa. Nang terutama nang wajib-wajib aja adalah karena bilanya sudah tuntung nang wajib hanya ditambahi, disempurnakan lawan nang sunat-sunat. Kemudian dibersihkan daripada maksiat. Nang terutama tadi anggota 7 tadi tak jangan lagi manggawi maksiat nang sudah kita pelajari. Imba itu bagindah ke dalam hati. Nah, jadi taat itu ada zahir, ada taat batin. Maksiat pun nang wajib dijauhi, ada zahir, ada batin. Pokoknya nang zahir itu baik taat atau maksiat itu fikih ngarannya. Ada batin itu baik taat atau maksiat tasawuf ngarannya. Dan wajib itu, tapi sebenarnya belum tuntung lagi itu prosesnya. Amun hendak kesempurnaan, walaupun amun kita tuh cukup sampai di situ aja, selesai aja sudah kewajiban. Tetapi amunnya kawah tadi gesan apa kita, Mbak? Jaka kayak bibinian, dalam nih umpama akan bibinian aja lah. Sudah inya mandi betimung. Nah, imbahnya sudah betimung, pulang balulur macam-macam. Nah, imbah itu didatangi oleh pahiasan. Lalu dihias, di make up, dirias, kemudian diberi pakaian pengantin. Amun imbas itu duduk kayak di kamar seorangan salajur. Ini kada seharusnya terjadi perkawinan. Nah, kayak itu sia-sia rasanya amun nang pina beberesih berhias tadi amun kada dikawinakan. Kayak itulah maksudnya kita sebagai hamba tadi bila sudah tuntung tuh, nah paham lagi tujuannya selain daripada baparak lawan Allah. Karena disitulah pertemuan, disitulah kebahagiaan nang sejati. Pasangan hamba itu Tuhan. Sebagaimana pasangan istri tadi adalah suami. Bahkan kita memang diciptakan untuk itu. Gasan baparak lawan Allah. Gasan menjadi hamba Allah. Gasan menjadi kekasih Allah. Nah, tetapi ketika sudah itu ada pulang tadi tugas berikutnya tuh, karena kita masih hidup di tengah manusia, hanya nang hubungan lawan manusia tadi tuh, hablum minanas, ada pulang cara-caranya tuh. Ini pengantar-pengantarnya aja, cuma kan lebih mengerti itu isi daripada kitab Hidayatul Salikin tuh luar biasa, Bidayatul Hidayah. Bilainya ujar Imam Ghazali itu di akhir kitabnya, bilainya ikam nak awama amalakan ini ngarannya bidayah. Bidayah itu permulaan aja. Bidayatul hidayah. Ini permulaan daripada hidayah. Namun nang puncaknya kayak apa puncaknya tuh kada kawa dikisahkan lagi nang ngaran nihayatul hidayah dah. Itu yang disebut mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Dan yang disebut liqa dengan Allah tadi itu nang napa tadi hijrul tadi ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Masyaallah itu wa hum muhtadun itu orang nang sudah mendapatkan hidayah nang nihayahnya. Tapi kada bisa sampai kepada nihayatul hidayah tadi, kada bisa menjadi orang nang wa hum muhtadun itu kecuali harus melewati bidayah. Maulah orang sampai ke atas namun kada jalan bawah. Tangga itu setinggi-tingginya tangga itu harus dimulai daripada tangga pertama. Cuma ini banyak benar nang kulir. Hendak langsung ya masih orang kisah palo ya dah. Jalan palo itu hendak menyekolahkan anak ya. Di pesantren. Mendaftarkan berapa nah hendak masuk pesantren, ujar gurunya di pesantren 1.100.000 bahari bang dah 1.100.000. Nah bang maka pina puting 100 itu jabala. Ya 1 juta itu uang pendaftaran, 100 itu gasan SPP bulan ini. Namun bulan dudi panjang kalau bulan dudi 100 saja SPP-nya aja. Aku bulan dudi aja memasukkannya kalau ada kau langsung bulan dudi mesti mulai bulan ini dulu. Namun bulan dudi 1.200.000 nah. Jakarta itu bagus untuk uangan akhir aja. Kalau langsung kelas 6 dapat ijazah, bayar 100.000 aja SPP bulan ini Desember terakhir aja. Katanya mau lulus, mau buta huruf lagi. Ada kawa harus melewati tahapan-tahapan. Amun akidah itu kata bujur, datang di mana nak dapat ma'rifat. Akidah bujur pak itu hanya dasar fondasi untuk mendirikan bangunan taat zahir dan taat batin. Fondasi untuk membuangi maksiat zahir dan maksiat batin.
Ini nah ilmu-ilmu nangka ini dipadahkan kulit kami langsung isinya aja ulun tuh muar bener mendengar nangka itu maka ini makin banyak aja nah. Ini kadang datang di sini jadi orang wani memandang nih jangan nyadar di sini bakal yang jagarnya nah. Cuma orang hendak menjaga kita nih mudahan selamat jangan terpengaruh kalau jangan tak umpat-umpat di Karamputinya aja. Ulun belak-belakan aja mendakan sudah tak. Nang punya belajar marifat dah. Mahina akan syariat itu di Karamputinya aja. Kurang sesat dan menyesatkan. Jangan pernah diumpat. Ulama tugas menyampaikan nah, karena berdosa bila kada disampaikan karena ditiwas orang di akhirat napa maka kada dipadahkan jadi banyak orang tatipo. Amun ulun sudah berucap bahal balad tu. Allahumma fasyhad. Tuhan menyaksikan ulun sudah menyampaikan. Masalah masih kata-kata. Lepas kewajiban dah. Nang bujur kayaknya dijelaskan pulang nang bujur kayaknya nah ini kitabnya nah. Mulai pasal pertama nah kayaknya sampai pasal ke-7. Ini prosesnya kitabnya nang mengarang Imam Ghazali ulun kada ada mana nambahi. Asalnya Bidayatul Hidayah ditarjemahkan oleh Syekh Abdul Samad Palembang menjadi kitab Hidayatus Salikin. Ini petunjuk orang nang hendak berjalan kepada Allah. Ini buku panduannya, ini buku pegangannya. Bilangnya berjalan sampai. Selambat-lambatnya saja pemendak aja. Ya, nyaman benar kalau lah Hidayatus Salikin petunjuk bagi orang nah hendak berjalan namun jangan kada hendak berjalan berada aja. Nah, lain kisah, lain bukunya ini. Cari ya sudah. Hidayah napakah ngarannya Hidayatul Waqifin kalau hidayah gesan orang nang berada aja. Itu si TM anunya sah makan di gagancangi itu guring. Lain di sini babnya, lain kitabnya. Lalu karingkasan pulang lah. Amun karingkasan pike itu nang wajib. Nya kada sama kewajiban saikong nih kada sama. Bila wajib kita mengerjakan wajib belajar ilmunya kayak itu aja tah. Bila wajib mengerjakan wajib juga bila kita kada wajib kada tahu kada apa. Contoh nang nyaman dah. Bila pian sudah menyator ONH. Lalu sudah ada pengumuman pian tulak 2013. 2014 kena. Wajib sudah belajar manasik haji. Karena ada cagar kewajiban untuk melaksanakan ibadah haji. Tetapi nang menyator belum, ya aku kada menyator lagi ya. Aku ini memikirkan ongkos. Ya masalah setoran kada aku pikirkan ya artinya gesan ulanja nang aku pikirkan nah artinya kada kau berpikirkan menyator belanja jangan leh. Ada kawan ya. Aku aja masalah setorannya nih kada aku pikirkan ulanjanya aja nang aku pikirkan lagi ya. Ulanja sehari-hari maksudnya. Bang aling-aling mikir kan bisa sakit kepala ya kalau lah 40 juta di mana mencari. Nah, menang kada perlu kita kada tahu manasik haji, napa jurang rukun haji kada tahu. Napa wajib haji, napa nang kada boleh digawi waktu bayram, kada tahu kada apa. Seorang kada wajib juga haji, duitnya aja kada ada. Insyaallah biar mati tak mungkar nakir kada menakuni. Karena kada wajib bang. Kan itu contoh tuh. Jadi nang wajib tahu. Teman kayak sambayang bang. Nah barataan itu kan wajib sambayang. Berarti barataan orang harus bisa sambayang nang bujur. Nah nang diringkasakan aja pulang. Ada tiga macam ilmu nang wajib diketahui di dalam satu ibadah. Nang wajib dikerjakan pertama syarat, nang kedua rukun, nang ketiga yang membatalkan. Napa aja tak puasa, sambayang, wudu, mandi wajib kah? Itu tiga macam tuh kata kalau ditawar-tawar wajib tahu. Karena kada sah ibadah apabila kada tahu nang tiga macamnya. Ada syarat-syarat sah sambayang. Amun kita kada tahu, kita tinggal sabuting kada sah sambayang kita. Ada rukun sambayang. Kita tinggal sabuting karena kada tahu kada sah. Ada nang membatalkan sambayang, kita kada tahu tagawi sabuting aja batalam sambayang kita walau syaratnya rukunnya cukup. Jadi syarat itu mesti digawe, maka lahan rukun mesti digawe, nang membatalkan tuh harus digawe. Nah, kayak itu wajib tahu barataan. Bedanya syarat lawan rukun, syarat itu di luar daripada ibadah. Adapun rukun bagian daripada ibadah.
Jadi syarat sembahyang misalnya suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Wajib menutup aurat, menghadap kiblat, masuk waktu. Itu syarat ngarannya. Ada rukun tuh takbiratul ihram, niat, baca Fatihah, rukuk beserta tumakninah, i'tidal beserta tumakninah, sampai salam tertib. Ya, enang membatalkan eta bahadas tadi tuh baik takantut, takami, tacirit. Makan, minum, memakan kesulitan sama aja dapat tak boleh ditagok-tagok. Kakaknya itu kemudian bapander. Lawan imam. Bergerak lebih daripada 3 kali. Seperti berjalan dulu memuti kita tapasan nari rintik bebulik disambung pulang rakaatnya. Nah itu tahu makalahan batal kan apa aja tak berapa macam nang membatalkan apa belajar pastilah supaya jangan tagawe ini sangkan kada tahu. Nah lalu di tasawuf pulang kada tah 2 macam ini nang yaitu membersihkan hati daripada akhlak-akhlak nang tercela. Kemudian menghiasi hati dengan akhlak-akhlak nang terpuji. Ini pun caranya harus besusun. Maksudnya membersihkan hati daripada akhlak tercela itu didahulukan. Hanya menghiasi hati dengan akhlak terpuji. Makanya di sini diandak bab nang keempat, pijitina al-babur rabi pijitina bil ma'asi al-batina. Bab nang keempat pada menyatakan menjauhi segala maksiat yang batin, yakni maksiat yang di dalam hati. Ini pada hulu makalahan belajar dan pada hulu dipakai. Kayaknya hanya berpindah menghiasi. Bandingannya hati kita itu kayak mangkok, nang rigat, kacabur kapuciren. Itu pertama dulu dibasuh. Nah, itu arti membersihkan. Nah, indahnya sudah dibasuh, hanya diisi makanan-makanan. Atau perumpamaan kayak nang tadi, kayak panganten deh. Itu pertama harus mandi, ujar ulun tadi, balulur, besabun, bagusok, batimu. Itu pembersihan ngarannya, hanya dibawa ke salon. Kamu nang mantok bepuntal di pahumaan, belum mandi, lalu dihiasi, kecampur licak lawan pupur kata langkar lagi belaluan kayak topeng monyet saja belaluan. Jadi harus tahu tahliyah membersihkan hati itu didahulukan daripada tahliyah menghiasi. Itu pulang proses tasawuf tah. Nah lalu untungnya kita bisian guru nih Imam Ghazali diantaranya nih lah nang ahlinya nih itu dibatasi sidin aja kebanyakan nang dibersihkan tuh dari apa-apa itu saling banyakan akhlak nang kada baik itu saling banyakan ujar sidin ku ambilakan jangan nih tuh benarnya memikirkan memperhatikan nih lawan Allah nih pulang tawajuhnya hati ta sampai diberi petunjuk oleh Allah nih sebagai guru nah untuk meringkasakan gesan murid supaya nyaman dimakan aja lagi kayak nah tinggal dipelajari dipakai aja lagi itu nang jahat-jahat itu cukup 10 macam. Bilanya dibuangi ummahat ngarannya tuh ummahatul akhlak al-mazmumah nah kepala daripada akhlak tercela 10 macam insyaallah dan nang lain tahu 4 bersih. Imbas sudah 10 macam itu hanya dihiasi dengan 10 akhlak nang terpuji pula. Nah, jadi 10 aja jadinya tuh kada terlalu banyak benar dipelajari satu persatu lalu dipakai. Nah, cuma ini berat. Kalau nang kayak tadi tuh nang beribadat di awak tah lawan manahan daripada maksiat itu berat juga untuk mempraktekkannya itu perlu kesungguhan melawan nafsu karena nafsu indah benar. Nah, lalu disebut mengamalkan di fikih itu disebut dengan mujahadah. Mengamalkan nang di tasawuf ini nang disebut tahliyah dan tahliyah itu biasa disebut dengan riyadhah. Artinya bahwa itu kada gampang memang berat lawan nafsu. Insyaallah tapi bila kita sungguh-sungguh minta lawan Allah berusaha diberi Allah. Nah, lalu bilanya sudah bersih tadi sudah bayas, itu tinggal tawajuh aja lagi hati kepada Allah, kosongkan daripada aghyar, artinya lain daripada Allah, diusahakan untuk diisi hati dengan zikrullah. Itu nang zikir pertama, Nabi isbat itu la ilaha, membuangi nang lain. Hanya illallah, mengisi dengan Allah Ta'ala aja lagi. Lalu kontak antara kita lawan Allah, masuk sinyalnya. Nah, ya sudah lalu dapat ilmu-ilmu nang macam-macam nang sangat luas daripada Allah. Tabukaan paham? Nah, amunnya kadang-kadang nang dibaca ini juga mengaji kemana-mana ya tuh kada paham aja lagi menyusun puzzle-nya tuh kada paham aja lalu kada pernah kawa memakai. Amunnya sudah diberi Allah paham tuh sedikit aja nang dilihat itu mengerti secara keseluruhan.
Karena sudah tabuka ngarannya toh tabuka hijab sudah dapat foto ngarannya dibari Allah karena sinyal sudah menyambung nang masih tulalit nang oleh benar. Nomor yang Anda hubungi sedang sibuk atau di luar jangkauan. Silakan ulangi lagi di lain waktu. Ujar Veronica. Bahari Veronica ngarannya nang Bapander tah. Sarek nang bini nih siapa Veronica-nya pacaran abahnya aja. Biris sudah lawan Allah Ta'ala tadi telah hanyar disuruh orang turun enggak. Wada'iyan ilallah biiznihi. Menyeru orang kepada Allah itu harus dapat izin dari Allah. Nang diberi Allah izin itu orang nang sudah tuntung prosesnya, dirinya sudah diurus, lawan Allah sudah beres, hanyar berhubungan lawan makhluk. Prosesnya sabujurannya kayak itu. Maka bilanya sudah biiznihi itu langsung wasirajam munira. Dia itu akan menjadi penerang bagi orang yang ada di sekitarnya. Belaluan nyaman orang murid-muridnya tah. Model kayak melihat jalan kepada Allah atau kayak melihat model kayak berjalan aja kita. Ada nang kada dapat izin tadi, nang diri kada tahu urus lagi lawan Allah jauh benar lagi tah hijab aja lagi. Lalu hendak mau urusi orang dipaksa-paksa. Ia kada jadi si rajam munirah malah makin menghadapi, membingungkan lawan orang bahkan nang dikhawatirkan menyesatkan benar aja. Asa kada ada bapak oleh napa-napa, asa kada jelas tujuannya hendak ke mana hidup, napa nang gurunya aja kada ada tujuan juga. Tujuannya duit bener popularitas bener supaya dibesarkan, dihormati, dimuliakan bener Makanya nang tadi mesti syarat pertama itu ittabi'u man la yasluku majra'nya kada perlu mencari apa-apa lagi. Amun orang sudah dapat Allah, inya kada mahajatakan dunia bahkan surga kan kada manggenang lagi. Amunnya orang belum tak dapat Allah, ia fakir kepada segala sesuatu. Sarabah hendak saja. tak maksudnya harta tahta wanita aja kata itu orang pernah ada di otak lah. Kita baca ringkasannya aja dulu lah karena satu persatunya akan datang. 10 akhlak tercela. Disebut juga maksiat batin atau maksiat hati. Wajib berampih, wajib bertobat. Maksudnya buangi dari dalam hati kita. Bilanya ada. Sebagaimana maksiat zahir, lah nang dibicarakan tuh nang di mata, nang di telinga, di lidah, itu belum tentu kita tagawi berataan sapalih ada. Bahkan rasanya kada mungkin berataan orang. Lengkap dosanya berataan. Jarang benar kalau maka ada. Tapi itu termasuk rekor dunia bilanya lengkap dah. Aku aja kada ada satu maksiat nang kada biasa manggawi. Oh hebat bener ya. Jadi maksudnya karena kita belajar tuh berasa aja, oh aku di sini alhamdulillah selamat, aku kada tagawe. Nah, jaga supaya salajur. Aku di sini lagi nang karena disitulah nang diusahakan supaya ampe kayak itu nang di awak. Nah, jika misal orangnya amun mencuntan kada misalnya tapi misalnya inya berzina misalnya. Nah, jadi mencuntan jaga jangan salajur, jangan mencuntan tapi berzinanya supaya ampe. Kan orangnya kada berzina, kada mencuntan, cuma narkoba misalnya kan atau minuman keras, nah disitulah supaya inya ampe dan seterusnya tak. Atau di matanya tahan aja sudah kada memandang nang haram, cuma lidahnya lagi katuju bakar rambut atau gibah. Nah di sini ya ada ini tahan kada bakar rambut, kada menggibah, inya kada pamandir, cuma matanya pindah kemana-mana jangan untung sunyi aja bang. Nah di mata atau enggak itu seterusnya telah paham ngelola berasa. Nah sekarang ini kayaknya nang akan kita pelajari ini kayak itu juga. Kadanya nangka 10-nya ini bang, kita ada isian mungkin ada sabuting, ada 2, ada 3, ada 4, ada 5, ada 6, ada 7, ada 8, ada 9, ada 9 setengah. Ampun sampai ke 10 keharatan. Nah, nang mana, nang balom lagi, disitulah kita. Nang mana, nang ada sabuting buangin, nang sabuting tadi selesai, sudah kada perlu banyak-banyak. Kebetulan 2, nang 2 itulah diurus bojor-bojor kayak itu telah.
Dan insya Allah tah kada tapi banyak sabi jadi melihat tuh 10 tuh karena gasan umum pelajarannya nah. Nang ini penyakitnya si anu ini nang ini si anu ini nang ini gitu nah. Cuma kita kada perlu mau urusi orang tuh. Ini apa si anu ini kami ini penyakit kami ini. Gampang aku kada tahu pang jawabannya beresih kaluah aja. Baputing kaluah pulang. Nang penting kita pada rasa diri seorang nah panang ada buangi selesai sudah. Berpindah karena kita kepada tahliyah tadi itu akhlak nang terpuji. Akhlak nang terpuji itu boleh jadi ada juga sudah di anu kita boleh jadi sabuting 2 buting 3 buting nang balum-balumnya nah itu nang kita usahakan supaya jadi milik kita lalu lengkap sudah bilangnya sudah lengkap selesai sudah bagian pertama selesai bagian pertama yaitu mengurus diri ini tugas utama nangku ampusakum wa ahlikum atau alaikum ampusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum itu dahulu hanyar karena kita berpindah kepada hablum minallah tadata supaya ada talinya ini nah bahari tali pang lah zaman bertetalipunan dah ada ini kan sinyal aja pulang istilahnya atau hablum minallah nih supaya sinyalnya masuk kepanjangan mukadimahnya nanti belum tak baca-baca aja lagi nah nyari hujan-hujan itu nah jadi tak kemana-mana rahmat turunnya hujannya rahmat turunnya walaupun hanya mukadimah tuh ilmunya insya Allah taman diperhatikan dah ngalih mencari bermula bab yang keempat pada menyatakan menjauhi segala maksiat yang batin yakni maksiat yang di dalam hati ketahui olehmu hai saudara kami hanya dasar tuh itu dasar wali-wali Allah tah inya mesti mah anggap kita saudara tuh dasar bujur kayak itu kadang nang basa-basi bunyi saudara-saudara kayak di kios saudara juga jago orang sarik orang sih orang nang berpidato tah yang saya hormati aja seorang berdiri jago paguruan berduduk menghormatin apa itu protokol masih berdiri tuan gurunya duduk aja yang dihormati jangan menghormati itu seorang duduk juga menghormati aja sih sudah pang sudah bulik karuan pang nyarsidin bepandir tah jadi protokolnya salah jur kan pangarte nyan kayak itu pang diwas kada baguru orang nang baguru mengerti adab itu hablum minan nasnya kayak nata kayak ini aturannya adab lawan paguruan kayak ini adab lawan kuitan kayak ini adab sesama orang Islam nangaran bunyi bersaudara sekalinya pagar makan tanaman saudara aja ada lain tak la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kayak itu orang adab bersaudara tak? Ketahui olehmu hai saudara kami yang menuntut akan negeri akhirat jadi nang dianggap sidin saudara itu orang nang sama-sama mencari akhirat bukan mencari dunia rugi mencari dunia sudah di dunia maka dicari pulanglah dunia kita di dunia ini disuruh mencari akhirat artinya mencari sanggup gasan ke akhirat dunianya kadang usah dicari lagi dunia tuh dipakai gasan mencari akhirat jadi bila orang mencari dunia aneh di dunia mencari dunia di dunia itu gasan mencari akhirat wa betaghi bima atakallah ad-daral akhirah jadi napa aja nang diberi Allah nang sudah ditentukan rajaki nang kada bertambah kurang kada bertambah tambah juga itu barataan tergantung adanya aja lagi tak karena banyak dipakai ke akhirat tak karena sedikit ada adil ke Tuhan ya kenapa maka aku ini diberi sedikit saja pada adil Tuhan tuh ada inya Tuhan memberi sedikit supaya kita kada uyuh ngebilnya banyak ada sanggup ada nang lain tadinya banyak sanggup diberi Allah banyak ada orang sugih lalu digunakannya hartanya tadi sesuai lawan suruhan Allah dihabisakannya hartanya itu gasan akhirat sampai habis tadi bang lah ada orang susah ada kawan apa kalau ini gasan pemakannya jangan alih tadi dah cuma ini berpikir kayak itu ya Allah pian kada memberi ulun harta kayak si fulan itu nah untung benar inya pian bari harta saling banyak kan dihabisakan juga san jadi akhirat aja macam-macam pangjalannya kah ulan jangan pian bari karena kayak itu nah ulan gunakan gitu juga ulan habisakan gasan akhirat juga ujar si susah ini di dalam hati
Sekalinya di akhirat napa? Nang sugih ini diberi Allah surga, pahala saling banyakan, si nang susah diberi saling banyakan enggak? Sama surganya. Fa ajruhu sawa, ujar Nabi, pahalanya diberi Allah sama. Napa maka itu? Ujar Allah karena niat ikam ka itu kubari ka itu juga. Hanya jaka di situ hanya paham, sekalinya Tuhan adil. Jakanya aku diberi Allah materinya bendanya belum tentu aku kalau menggunakan. Adi ini memangnya sanggup menggunakan. Yang kita, jadi bagi kita yang kada dapat niatnya aja cukup aja selesai. Baja jakaan tadi tah, jakat pian bari kayak itu ulun gitu aja. Nah cuman nang hati-hati nang sabuting lagi. Itu tadi orang berilmu dan harta, lalu digunakan harta sesuai lawan ilmu. Ada nang sekong berilmu bener aja, pangaji cuma susah. Inilah kebanyakan kita nah. Ya lah. Iya kayak itu bang sudah, jadi kita hendak bener aja cuma kata kawa. Cuma itu keuntungan, itu rahmat Allah kebujurannya. Jangan pian sugih bisa kata kabar mengaji hari ini awal mau urus harta. Dan cuma kita kada kalah lawan orang anu tadi karena dengan ilmu itulah kita dilajari caranya kayak ini ujar guru cukup menyatakan aja dapatnya sama Nabi sudah memadahkan. Ada nang kada mengaji ini nang sakit benar tak sugih luput susah salah. Ada orang sugih, tapi kada berilmu. Lalu, napa gasan apa kasugihan? Ya gasan bermewah-mewah, berpoya-poya, ngaranya gasan bereramian, bernyamanan, gasan maksiat. Habis hartanya gasan dunia aja. Itu nang neraka karena di akhirat. Ada nang susah pulang nang bunga. Malihat nang ini deh, bah jajak aku sugih, aku kayak itu juga. Kenapa ujar Nabi? Fawizruhu masawa. Dosanya, siksanya sama, nerakanya sama. Nauzubillahi min dzalik. Jadi ulun menilai itu bukan masalah harta itu ada penting. Yang penting ilmu. Bilanya sudah ada ilmu, sugih untung, susah untung. Karena di akhirat sama aja. Apabila ini jahil, di sini penyakitnya sugih salah, luput, susah luput. Kedemu kena. Jadi masalah rajaki sudah ditetapkan Allah, ada perlu kita pikirkan lagi tak? Aman rajakinya sugih aja. Amannya kada, pangaling-aling kita mengerase. Yang penting ilmu, bilanya sudah ada ilmu, bila sugih gunakan sesuai lawan suruhan Allah. Selamat sama kita, nyaman sama kita. Bilanya kada diberi Allah bang, ilmunya tahu aja sudah. Jakanya ada kemana menggunakan kayak itu tadi dapat dengan niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Napa nang kita niatakan? Bukan apa yang kita kerjakan. Itu arti menuntut negeri akhirat tah. Jadi negeri nang kita tuntut negeri akhirat. Wabtaghi bima ataqallah tadi ad-dara akhirah. Wala tansa nasibaka minad dunya. Di antara tafsir wala tansa nasibaka minad dunya itu jangan lupa bagian kamu daripada dunia nang akan dibawa ke dalam kubur itu karena terpaksa aja kada boleh kada itu kain kafan. Sebenarnya waktu kita keluar dari parut ibu kita kadang membawa salambar kain pun. Seharusnya kita keluar dunia itu harus betilanjang juga. Cuma karena aurat kelihatan orang. Lalu batasan nang kada boleh kada. Lalu itu dapat izin sekurang-kurangnya boleh memakai kain kapan. Lebih daripada itu kada boleh dibawa walau sabilah utas. Nah, sabuting utas besi dibawa ke dalam kubur, kada boleh. Duit salambar, kada boleh. Jam tangan, kada boleh. Nah, ada nang tadi, napa maka kain kapan tadi boleh? Inya gasan menutup aurat bener aja, bangkainya kelihatan orang waktu menyembah yang akan, waktu membuat kau kubur betilanjangan. Jadi marga darurat bener aja jadi boleh. Itulah bagian nang cagar dibawa, nang kita miliki modelnya tuh waktu mati. Nang lainnya apabila kada sempat dikirim ke akhirat kurang nang nyamannya nang membagi-bagi nang sampai ke pengadilan berabut seorang maka hisapnya dari mana mendapatkan kemana menggunakan. Masya Allah di dalam kubur itu diurusin nang kayak jadi kita ini supaya tak masuk ke sini saudaranya wali-wali Allah ini oleh ketahui ilmu hai saudara kami yang menuntut akan negeri akhirat bahwa murad arti murad itu dengan apa maksud dengan maksiat yang batin itu yaitu segala perangai yang kejahatan dan sifat yang kecelaan ya orang ini akhlak tercela dan yaitu amat banyak
Tetapi disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Arba'in fi Usuluddin 10 perkara. 10 perkara. Jadi artinya nang penting-pentingnya 10 aja kayak itu. Pertama, syarahut ta'am. Itu hak nang bujur tulak ada hak uang dah. Syarahut ta'am. Yakni sangat gemar pada membanyakan makan. Nang dipikirkan di utak tuh hingga makanan itu sabuting kada bagus tak. Itu binatang. Hidup untuk makan, itu prinsip binatang. Itu kita buangi di hati. Hidup itu bukan untuk makan. Tetapi makan kita itu, hidup itu untuk beribadah. Hidup itu untuk beribadah kepada Allah. Hidup itu untuk mencari sangu besan akhirat. Adapun makan, itu untuk menguatkan beribadah tadi. Jadi bukan untuk benyaman-nyaman, bukan untuk bebanyak-banyak, kada sekadar tahan beribadat. Sampai kita terobsesi harus makan banyak, makan nyaman. Makan itu cukup seadanya. Karena bila kita mulai perlu makan nyaman, makan banyak dan sebagainya, itu kita habis-habis waktu kita, tenaga kita, pikiran kita, duit kita hingga gasan makanan tadi aja. Nah ini penting nih kainannya dipelajari. Nyawa ya ini bila orang kata ilmu kata itu bang coba lihat di TV itu, aur makanan aja nang diiklan makan makanan, acara-acaranya memasak cip-cip. Koke-koke, nama apa tak? Cip kasep ngarannya tak? Ada orang tuha benar sudah aturannya sedang berzikir aja lagi. Katuju benar berjalanan ke warung-warung ke rumah makan. Jadi kayaknya di pasarnya napa nang ada samija tuh ibak makanan aja. Kan kada aja nang kawa memakan beren jadi sasindok aja dirasanya. Imbahnya tontong maknyos, jabe jalan pulang ke sebelah. Ada kalau di TV. Aturan yang ada Tuhan ini para yang maknyus lagi jangan bertasbih aja sudah. Jangan mendengar tarik bang sedemnya baik juga ada di sini. Kayaknya kepingin jualan atau Tuhan ini karena kalau restoran mana aja mau ibine minanto cocok bertontong maknyus jaja cocok benar. Kenapa makanan aja diurusnya? Pokoknya ada babnya Pak. Insya Allah minggu akan datang kita membicarakan bab maknyos. Pertama syarahat paham, yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Kalau kayaknya akan datang itu nggak pasalan karena dipelajari itu satu persatu. Ini karingkasannya aja dulu nih. Nang penjelasan nang 10 nih apa-apa. Nah kedua ngarannya syarahul kalam, yakni sangat gemar kepada membanyakan perkataan. Maksudnya tuh kita ketujuh bapak pandiran nih bapak kawanan, nah itu membuang-buang waktu. Hidup kita tuh bukan untuk bapak pandiran, bapak kawanan bergaul kada. Jadi itu penyakit yang ada di dalam hati ini. Walaupun bapak pandir itu dimuntong, bapak kawanan itu di awak, perkumpulan ya kalau lah di mana-mana. Tetapi penyakitnya itu asalnya di hati karena kita hobi bakawan lawan makhluk pepandiran setengah malaman dan sebagainya. Hidup kita bukan untuk itu kesan beribadat, itu malah menambah dosa benar aja. Kan kayak itu karena itu jadi supaya dibuangi, supaya berarti kita hilang itu keinginan untuk banyak pepandir lawan manusia. Pepandir itu nang penting-pentingnya aja. Kita ini tugas kita tadi kesan pepandir lawan Allah, kesan berzikir, muntong dan seterusnya karena ada tuh pembicaraannya masalah itu. Kan dua sudah penyakit nang perlu pertama tadi katujuh makan, nang kedua katujuh bapandir. Nah lalu nang ketiga godok yakni marah. Nah penyarikan. Kada boleh itu dah penyarikan kada itu syaitan ada di hati. Ya, biasa aja nang kada cocok lawan kita tuh banyak aja di dunia tuh, tapi itu kita harus terbiasa untuk hidup di dalam keadaan nang kada sesuai lawan kehendak kita. Karena masing-masing ada basian kehendak biasa supaya kita biasa mengendalikan marah. Karena sifat marah ini sangat merusak, mencelakakan lawan kita. Nah, itu ngarannya kayaknya tuh dibuangi ghadab, dahulu diganti orang yang sudah hilang ghadab itu dia bersifat dengan hilm ngarannya. Makanya Nabi itu kan dibelah dada jalan tadi itu salah satu yang dimasukkan ngarannya hilm. Nah, cuma orang banyak salah juga mengira hilm. Nah, kalau dibuatlah hilm ke dalam dada aja. Hilm itu lawanan ghadab. Bahasa Indonesianya tuh santun. Santun itu artinya kada pemarah. Keempat hasad, yakni dengki. Nah, untuk ada kena pembicaraannya atau penjelasannya iri dengki melihat orang
nang diberi Allah nikmat kada boleh karena sudah berbagi tadi itu nikmat sudah masing-masing ditentukan rajaki sudah pintangan rajaki itu kada nang duit aja pang apa kah macam-macamnya kah itu sudah dibagi Allah jadi kita kada boleh sarik ketika orang dapat nikmat itu sama lawan kada ridha dengan pembagian Allah padahal tadi Allah Ta'ala adil cuma kita benar aja kada paham contoh tadi saikong diberi Allah harta lalu digunakannya dengan kebaikan nang saikong ada diberi lalu yang di hati bageretek aku jangan diberi kayak itu ya soalnya pahalanya diberi Allah sama seandainya diberi Allah malahnya mungkin kada sanggup tergoda nya tertipu malah jadi kayak nang nomor 3 nang menurutakan nafsu itu banyak terjadi contohnya Qarun gitu Qarun tuh melihat orang sugih ibadat bersedekah macam-macam membangun macam-macam lalu mendatangi sepupu lawan Nabi Musa wahai Nabi Musa pang mintakan pang lawan Allah nih supaya aku sugih ujar Nabi Musa ikam susah tapi sabar lebih baik daripada sugih tapi kada syukur itu kata-kata Nabi Musa sampai 3 kali datang kepada Nabi Musa pokoknya aku berjanji bilangnya sugih aku bersyukur kayak itu ujar Nabi Musa tadi baik susah tapi sabar daripada sugih tapi kada syukur ya kalau ada aku ini sugih nang syukur ini lebih mantap lagi dijamin aku berjanji aku akan bersyukur lalu didoakan oleh Nabi Musa lalu sugih sekali mah sugih kada tahan ya kayak itu kisahnya atau malah disuruh Nabi Musa berzakat gen kada hakon lagi nya bakhil habisnya sombong jadinya maksiat jadinya iya nang dia dihukum oleh Allah jadi kayak itu Allah tuh bila kita kada sugih itu memang kada tahan kalau pina jadi Qarun atau nang jadi nang nomor 3 tadi tahu nggak itu hanya nomor 1 tadi orang berilmu dan harta nang kedua dapat ilmu aja tapi kada dapat harta surganya sama aja nang ketiga ilmu harta aja kada ada ilmunya lalu menurutakan nafsu neraka ini nang keempat kada ada harta kada ada ilmu ini nang sakit benar tadi jadi untung sudah kita bila ada ilmunya tinggal tata aja lagi amalnya sugih alhamdulillah kada sugih mudahan sugih kayaknya aja lagi cuma melihat orang sugih kita kada jangan iri dengki karena sugihnya kada dapat pahala habis ini karena bahaya iri dengki al hasadu yaqulul hasanan itu karena ada penjelasannya kama taqulun narul hatab kemudian nang kalimat asih wa hubbul mal nah ini tadi nang penyakitnya sudah keisian harta itu menyatakan karena ada ini banyak harta lalu seorang nih sayang benar di harta tadi merasa tuhok pang mencari lalu ada di hati itu orang nyamannya aku uyuhnya ada perasaan itu ngaran bakhil hubbul mal itu dilawan makalan dibuangnya karena kelihatannya aja orang nyamannya pada setiap kita berbuat baik bersedekah memberi lawan orang itu gasan diri kita kan kita kirim ke akhirat itu berterima kasih lawan nang menerima amun kita telah memberi itu jangan kita mengharapkan orang berterima kasih lawan kita beri kita nang berterima kasih lawan nang hakun menerima pemberian kita karena jakanya kada hakun menerima kada sampai ke akhirat jadi kalau kita misal memberi 100.000 itu di akhirat berganda-ganda jauh lebih besar nang kita terima di akhirat daripada 100.000 nang diterima orang jadi kita lebih untung daripada ini. Kayak itu. Jadi jasa kita kepada ini sekadar 100.000. Jasa ini kepada kita dapat surga. Itu kata kalau ditanding. Jadi kalau ini berterima kasih kepada kita karena dapat 100.000. Kita harus lebih berterima kasih kepada ini karena akan menerima pemberian kita yang 100.000 tadi. Kayak itu aturannya. Bila sudah kayak itu, kada ada lagi penyakit bakhil. Arti kada ada bakhil, kada berpikir lagi pengeluaran dianya ada orang yang perlu jorong ada perlu wa amma ila talatan harta kau maamalkan bilanya ada nang meminta bahkan nang sudah itu kada perlu meminta lagi karena di Quran wa fi amwalihim itu ada hakun lisaili wal mahrum orang nang meminta kan nang kada meminta artinya meminta itu ada lawan muntung ada lawan hal tahu aja nya kada berduit garing misalnya sudah seorang ada berduit ayo ke rumah sakit membayarinya selesai aja sudah duit ada aja kada perlu nyoba pada karena salahnya kada sudah aku nih garing tanpa kada bawa obat tanpa kada ke dokter tanpa kada ke rumah sakit ya pahamnya ikam bisa minta nomor badan saja ada seorang ada itu halnya kadarnya Tuhan menentukan duit ikam menggunakan nah itu pemurah ngarannya nang berpikir nang lain kalau ada ngomong tuh aku aja kenyamanan nah itu bakhil ngarannya
Nah, itu kayaknya tak baknya tak panjang lebar tuh cagar panas palingnya kan mendangarkan mana basil-basil ngambil sampel bak nang kalima kayaknya siap-siap. Ya Tuhan tarik benar kan jadi orang-orang nangkro Allah Ta'ala tuh 4 tarik. Kalau basil aduullah walau kana haliman. Orang basil itu musuh Allah ujar Nabi walau Tuhan guru. Tarik benar Tuhan banyak alim. Orang ini tak ibadat tapi basil ya tuh Tuhan jaka janu bepaling cangangi kedendak jaka gue dia kayak baikong kan. Wasasiyu habibullah walau kana jahilat. Orang pemurah itu sayang pada Allah walau bunga buta huruf. Tapi nggak pemurah disayangi Allah. Kan sampai itu tuh jadi sayangnya Allah itu bukan karena alimnya pak ibadatnya, itu yang ianya pemurahnya. Nah di situ karena kita melihat orang yang pemurah itu dasar disayangi Allah. Enak dah siap-siap kali nggak. Bab kalimat. Bab nang kanan karena ubulja, ya ini kasih akan kami gahan. Nah ini nang ketujuh pangkat-pangkatnya, nang ketujuh mencari kedudukan. Masih berdiri nang pina panas, karena hati-hati tah. Ya hendak benar harus dapat kedudukan ngeremnya, karena hati-hati tah. Itu penyakit ganal di hati, perlu dibuang. Ubulja, ya ini kasih akan kami gahan. Nang ketujuh hubud dunia, ya ini kasih akan dunia. Ya tadi lebih mengutamakan dunia daripada akhirat, bahkan kadang mengerti gasan apa dunia. Nang ujar Nabi ad-dunya mazra'atul akhirah tah. Kayak pegarang aturannya lawan dunia nih cara kita memandang dunia. Kedua takabur yakni membesarkan diri, sombong. Nang kesembilan ujub yakni heran akan dirinya, artinya rasa bangga dengan diri kita. Tadi ingat hakikat diri. Kesepuluh riya yakni menuntut martabat pada hati makhluk supaya boleh kemegahan padanya. Maksudnya beribadat karena Allah, kayak itu aja ringkasannya dah. Nah itulah 10 macam yang akan dibicarakan. Itulah 10 macam karena yang wajib kita buangi dari hati kita. Atau wajib kita bersihkan hati kita daripada yang 10 macam. Orang yang bersih hati daripada yang 10 macam, itulah yang disebut biqalbin salim. Nah pembacaannya di Quran dah. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Itu artinya qalbun salim. Jadi ada pertanyaan, apa itu qalbun salim? Hati nang bersih daripada akhlak-akhlak tercela nang 10. Nah, kayak gitu. Dan wajib atas tiap-tiap mukallaf yang akil balik, yang berkehendak kemenangan di dalam akhirat, menyucikan hati mereka itu daripada segala sifat yang kecelaan ini. Arti menyucikan, membersihkan. Karena firman Allah Ta'ala, qad aflaha man tazakka, qad aflaha man zakkaha. Artinya sungguhnya telah dapat kemenangan oleh seorang yang mau menyucikan akan hati mereka itu daripada sifat yang kecelaan itu. Dan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, at-tuhuru syatrul iman. Artinya bermula menyucikan akan hati daripada sifat yang kecelaan itu, yaitu setengah iman. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, dan dipaham daripada hadis ini bahwa sempurna iman itu yaitu menyucikan hati daripada sifat kecelaan dan membaikkan hati dengan sifat yang kepujian. Itu tentunya karena bab nang kalimah ulang sambungannya dah. Mbak sudah habis bab nang ini 10 macam nang kada baik nih. Anyar kayaknya 10 macam pulang nang baik-baik, lalu hati bersih, anyar berhias, itulah disebut sempurna iman. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Al-Nabi.